Ayŏng adơi met wa khŏm dŏ tơ mơ̆n ƀôn sang. Sui laih mơ̆ thơ rơ̆ng kah đia. Rơngot mơ̆n plei pla ƀôn sang ta. Tơlơi mơdĕ lar, lăng tơlơi ƀơ̆ng huă, rŭng mơ̆ ană plei pla ƀôn sang ta. Tơlơi rơngot anai ngă pơtơi, Yuan ngă pơđĭ, pơđĭ yă, rơngot mơ̆ plei pla ƀôn sang. Tơm lĕ kơ lŏn ala kơ ƀôn sang, kơ lŏn ngă hma, lŏn ñam pơ anai pơ adih, rŭng mơ̆ ană plei pla ta. Rơngot yơh ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ kơ dŏ pơ anai, mơ̆ kơ rơngot mơ̆. Anai arăng lĕ kơ Yang Yêsu kơ thâo ruă, thâo djai mơ̆, lĕ kơ Yang Yêsu kơ mơi kơ anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ thâo rơngot thâo hning mơ̆, mơi kơ mơ̆ pơk mơ̆ lŏn sang, mơ̆ lŏn hma mơ̆ lah, mơi kơ hning mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ mơi kơ hyu anai čang kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta, ană plei pla ta, thâo krăn ta pô. Ih ƀuh Yuan trŭn lŏn ala tơpơngư ta dih mơ̆ đưm đă đah hlâo. Tơl kơ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Met wa ta mơ̆ kơ ƀing gơi kơhnâo kơ dŏ đưm hlâo. Đa kơ ñu ka mă krư̆, đa kơ mă djai anŭn. Anai đa kơ dŏ čar Mi, đa kơ dŏ čar Prang, đa kơ dŏ čar Philippin, lu anai čar yơh. Kơ lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang, đưm đă đah hlâo Yuan trŭn lŏn ala tơpơngư dih. Rơkâo dŏ 40 thŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang plei pla. Tơ rơdŏ rơkâo 40 thŭn dŏ anai lĕ. Đơ ƀing ngă akŏ čreh bĕ tơ anŭn ñu năm ček prăk bĕ abih yơh. Mplư bĕ abih, mơtam lĕ put bĕ abih yơh. Tơ mơ̆ng lĕ put anai ngă lĕ. Lĕ anŭn mă mơi yơh, mơi ană ƀă să, mơi ană ƀă huyện, mă ană ƀă huyện anai ngă, krư̆ blan dua blan, ček hĭ jrao pơdjai yơh. Pơdjai anŭn ngă, ană tơčô, ană tơčĕ. Truh rai mơi kơ anai yơh, ƀuh yơh, Yuan ngă. Pơdjai ƀing anai kơ anai tơmơ̆ pô jing kơnuk kơna ta dơ̆ng, pô wai lăng lŏn ala ta dơ̆ng. Tui yơh mơ̆ng hrơi ƀă Thái anai ĕp lăng. Arăng mơ̆ sang ƀô ban, mơ̆ công an arăng gak, mơ̆ hră arăng čih. Hrơi mông yơi phŭt arăng čih lui abih. Ta mơ̆ đưm đă đah hlâo mơsĕ mơ̆ lŏn ala ta. Tlê dŏ hrŏng, mơnơ̆ng dŏ lu, kăn arăng dŏ abih bai mơ̆. Čroh noh kơ mơtâo ta, pơprŏng soh đưm đă đah hlâo. Ih čang nao pơ anai nao pơ adih mơak mơñai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ mơi rai Yuan anai ngă lĕ, tơ 40 thŭn ñu lĕ ñu dŏ tơm ta anŭn. Hiam hĭ anai anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ lŏn ñu, lŏn nhà nước ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo dơ̆ng ôh lŏn ană Đêga tơ kơ dŏ hơdip, kâo ka ƀu djai ayŏng adơi ƀôn sang kâo brơi đĭ. Kâo tơ kâo đuaĭ anai kâo ƀu čang kơ djai anai, kâo čang hơdip yơh, kâo mơdah đĭ, kâo mơthơ đĭ. Kâo rơkâo ƀing gơi kơhnâo kơhnăk, thâo mơkra, thâo mơđing, thâo mơjing brơi. Tơlơi anai anŭn mơ̆ gơ̆m thơ anai, đa lu, ƀing anŭn ngă sô Yuan kơ djŏ kơ ƀing luôn, đa kơ anai dih, lĕ djik djak. Kơ ƀu thâo anŭn kơ djŏ jrao Yuan anai anŭn, sô Yuan anai anŭn. Yua lĕ sa drơi sô dư mơ̆ kĕ mơnuih mơ̆ kơ dư la yơh mơnuih anŭn. Đuaĭ tui sô dư abih yơh. Anai anăk anŭn mơ̆ anăk čreh bĕ ta. Yuan dŏ lĕ 40 thŭn anŭn truh ƀơi anŏ hĭ anai anŭn truh kâo ƀuh anŭn. Yuan trŭn ƀơi lŏn ala tơpơngư mơ̆ anŭn kâo ƀuh. Yuan čô tơ čô mơ̆. Anăk mĭ Phui, Phui, kâo brơi brơi kơ ƀing ih. Anăk mă đô anŭn čang ngă dŏ pơ anŭn yơh. Ƀuh kơ mơ̆ng blung ñu anŭn trŭn ƀơi lŏn ala tơpơngư anŭn. Čang dŏ Jrai tơm tăm yơh. Anŭn ngă anŭn brơi pơmjing tơm tăm yơh lĕ. Dŏ tơm Jrai tơm tăm yơh. Tơ mĭ Phui kơ ƀu dŏ ôh. Kâo brơi brơi kơ ƀing ih. Yuan trŭn anŭn mrâo anŭn tai anŭn. Čang kơ mŭt tơman anŭn plơi pla tai anŭn. Tơ anai anai. Ñu nao mơtam brơi brơi mơtam ngă să, ngă anh em, ngă ayŏng adơi mơtam yơh. Mă mŭt Jrai ƀai tơm tăm yơh. Ƀing ngă thôn trưởng, ƀing ngă anŏ Gia Lang, ƀing ngă đa công an xã. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo thâo phat kơđi ta pô mơ̆. Thâo lăng ƀôn sang ta pô mơ̆. Truh ƀu brơi mơtam pơdjai hĭ ƀing thâo ƀơi dơ̆ng anŭn, ƀing ngă thâo mơ̆ Gia Lang ta anŭn. Laih anŭn ƀing anŏ, ƀing mơthơr kơ ƀôn sang ta đa eo họp đa hơi kơ mơ̆ teh teng đưm đă đah hlâo, ayŏng adơi ƀôn sang. Ka kơ mơ̆ lĕ eo họp hlua Yuan anai. Ih mơ̆ teh teng, teng, teng tơ krah ƀôn, teng, teng eo ƀôn sang ih. Ih ƀut, ih anŭn ngă mơ̆ sang rŭng. Tơ mơ̆ rai Yuan anai ngă anŭn nao anai. Ñu pơrai. Ơ, ñu ƀu čang eo họp ih dơ̆ng ôh, mơi ih yơh. Laih anŭn mă ƀôn sang ta ƀing tơđet mrâo hĭ anai tơm yơh, ngă anŏ công an ñu, ngă thôn trưởng ñu. Anai ƀu pơthâo lĕ abih. Jrai ta đơ ƀing ngă bruă Yuan, sô Yuan anŭn. Mơ̆ pran tăm yơh. Ƀuh ta Yuan rit anai tui anŭn, Yuan tlung ƀơ̆ng hăng gŭp tui anŭn. Anai Yuan tlung ƀơ̆ng hăng gŭp tui. Ƀing met wa khua, ƀing khua mơduôn anŭn, ƀing gơi kơhnâo kơhnăk thâo kơđi tơlơi ƀĕ, thâo khăp kơ ƀôn sang, thâo lăng ƀơi anăk plơi anŭn. Tơl anŭn ƀing anŏ ñu dưm kơnŏ anŭn tăm yơh, anŭn pơrai, anŭn pơrŭng, anŭn pơdjai. Pơ ƀing anŭn anŭn, mơ̆ laih ñu pơdjai, ñu mă hĭ ƀing anŏ, ƀing thâo ƀing anai. Dưm ƀing dư kơmlơ, ƀing tơđet, mrâo anŭn tăm yơh. Hing pơhŏng tăm ñu Yuan tlă anŭn jrao gun tăm. Anai ƀuh, anai kâo lĕ kâo brơi tơlơi khan đưm lơ arăng dah phim. Sa drơi mơ̆ atâo, kĕ jang anŭn lĕ, ƀĕ kĕ jang dih dơ̆ng. Kĕ anai ruai, anai hĭ anai anŭn mơ̆. Anăk čreh ƀĕ tơ anŭn ƀuh dơ̆ng. Sa mơ̆ Yuan dưm brơi ƀĕ, mčot jang dih mčao dih ƀĕ ruai, abih Yuan yơh, lĕ abih yơh. Tơlơi đaŏ ăt sĕ mơ̆ tơlơi đaŏ. Mơ̆ lĕ kơ đưm đă ră hlâo dih, ta mơ̆ tơlơi đaŏ, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Yuan anai mơ̆ mrâo anai Yuan lĕ brơi tơlơi đaŏ. Ih ƀuh yơh. Tơlơi jơnum. Pô ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo trŏn lĕ, ta jơnum hlâo trŏn lĕ ka mơ̆ Yuan ôh. Ih ƀuh ñu nao trŏn anŭn ngă. Mă djai hĭ, mă krư̆ hĭ, ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta. Lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ ơi kơk, ih ƀuh ñu hĭ lĕ. Pô ta anăk Đêga, anăk čreh ƀe ta đaŏ kơ Ơi Adai ta. Mi Prang kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆ kơ. Pơ ñu lĕ, ñu Yuan anai trŭn anai mơ̆ mrâo anai mơ̆ ngă prai prai ta mă lŏn ala lŏn čư̆ seng kreng tâo ta. Sĭ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Đăm lĕ phă djăp mơnơ̆ng ta lŏn ala dih. Lĕ mơi kơ yơh tuyên truyền, lĕ mơi kơ yơh kẻ xấu. Mơi kẻ xấu kơ mă lŏn Yuan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kẻ xấu kơ mă krư̆ Yuan kơ yơh. Mơi kẻ xấu phá rối an ninh, mơi kơ krư̆ pơdjai Yuan kơ yơh. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơi kơ lŏn ala mơi kơ, ƀôn sang mơi kơ, met wa ayŏng adơi mơi kơ. Yua mơi kơ anai ƀuh Hà Nội dih kơ mơi kơ tuyên truyền kơ yơh kơ soh. Lôi kéo, tuyên truyền, sử dụng. Anai phă Hà Nội dih, anai phă Sài Gòn ñu anŭn. Tơdah mă krư̆ ñu hơi ngă sang krư̆, anŭn kơ soh ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ anai ta năng djuh năng ĕp brơi abih bang ƀôn sang anăk plơi pla ta thâo krăl ta pô. Ta hơdip trŏn sui laih. Lŏn ala ta trŏn sui laih, hlâo trŏn laih, Yuan nao mrâo anai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Nao pran anai ngă lĕ, ñu nao plư, nao prai, nao pram tăm, ñu tlă nao prăk kăk, nao ƀôn sang ta ngĭt pơngơ̆m tăm yơh. Nao mơ̆, đơ ƀing ngă bruă mrâo mrâo, kơ tui ƀing khôi, ƀing griâo hĭ anai, ƀing hĭ hăi anai ĕp đơ. Anăk mă phlâo. Anai lĕ ama asâo, anăk asâo mơ̆, ơi yă ngă kơnuă Yuan, anăk tơčô ngă kơnuă Yuan mơ̆. Ih ƀuh tơ thun 2004 dih. 2004 ih čang nao. Mơ̆ lĕ nao ôh. Anai ih lĕ, ƀĕ dưi ngă kơ Yuan anŭn hơi lĕ. Yua mơi ôh ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Yua mơi kơ čang ngă kơ Yuan ôh mơi kơ. Tơ mơi kơ đuaĭ mơi kơ pô lui lŏn pơk sang đang hma mơi kơ. Lui ƀôn sang mơi kơ. Mơi kơ thâo, lĕ mơi kơ thâo ngă, ƀuh lĕ mơi kơ ngă kơ Yuan. Ƀuh lĕ mơi kơ pơdjai Yuan. Kơ mơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ dưi đuaĭ mơi kơ mơ̆. Lui ƀôn sang, lui ama, lui ayŏng adơi, lui pơk lŏn hma ih djru mơ̆. Ih ƀuh yơh. Anai lĕ kơ mơi kơ, lĕ đa lĕ kơ mơi kơ, đa lĕ hyu ča hyu riam. Lĕ ƀu thâo rơngot. Mơi kơ thâo kơ rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơi kơ ƀuh tơdah Yuan ngă kơ ƀôn sang kơ plơi pla tơdah kơ mơi kơ krư̆ ayŏng adơi met wa mơi kơ. Pơdjai ƀing đaŏ mơi kơ. Ih ƀuh yơh. Tơ hĭ anai anai ngă lĕ, trŭn hĭ anai ñu lĕ. Tơlơi đaŏ anai mơi brơi. Tơlơi đaŏ anai kơ mơi brơi anŏ, anŏ brơi ngă mục sư ngă dih. Ih ƀuh yơh. Ta đaŏ tơlơi đaŏ ta ñu ƀu brơi anŏ. Ta đaŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ anŏ. Pơ tơ ñu trŭn nao mrâo dơ̆ng. Anai ñu ngă brơi tơlơi đaŏ tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu huĭ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng khao ñu mơkŏ dih ñu brơi ngă tơlơi đaŏ ya dơ̆ng ñu mŭt nao mrâo. Ñu brơi tơlơi đaŏ ya anŭn kah, ih dŏ mơsor hrăm ƀing ih. Ñu dăp dưm brơi ih pơdjai dơ̆ng ih, ngă dơ̆ng ih. Pơkĕ dơ̆ng ih. Mơi kơ ƀuh abih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi kơ ƀu čang ôh. Anai lĕ mơi kơ anŏ, ƀuh Yuan lĕ čere đoàn kết phá rối an ninh lĕ ƀu čang kơ Yuan. Čang pô đuaĭ Yuan. Yuan ngă anŭn kơ arăng thâo pơphat brơi kơ đe anŭn kơ brơi ñu wĭt lŏn ala ñu yơh, lŏn ala mơi kơ. Lŏn hma ih djru mơi kơ, pơk sang mơi kơ. Ayŏng adơi mơi kơ. Mơi kơ mơ̆ tơm tuyên truyền ôh, mơi kơ tuyên truyền mơi kơ nao ƀơi Hà Nội ñu dih. Ñu kơ xâm lược xâm lăng ƀing ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu dăp lŏn ala ta. Ñu dăp ngă pơdjai met wa ayŏng adơi ta. Ƀu sĭ ayŏng adơi ƀôn sang ta anai ngă. Bình Dương, Đồng Nai, Bình Phước. Ƀu sĭ ayŏng adơi met wa ta. Pơdjai. Tơlơi anai mơ̆ mơthơr grăp hrơi grăp mông ayŏng adơi ƀôn sang brơi abih bang ta thâo răng. Brơi ta thâo ƀuh ta pô. Đăm lĕ ƀut ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta lŏn ala tơpă ngơ. Ta đa, ta đưm đă ră hlâo mơ̆ kơnuk kơna dŏ gak dŏ gang hrup hăng čar đa la arăng mơ̆. Đưm đă ră hlâo. Anŭn lơ lơ kơ ƀuh Yuan nao trŭn lŏn ala ta dih. Huĭ, ayŏng adơi ƀôn sang, huĭ kơ čreh ƀai ta mơ̆. Ñu phải tôn trọng mơnuih pô lŏn ala kơ. Ih ƀuh tui yơh arăng rai ƀơi ƀăn rai lŏn ala Thái. Arăng tôn trọng lŏn ala arăng. Arăng huĭ pô kơ mơnuih pô lŏn ala arăng. Arăng phải huĭ kơ pô mơnuih pô lŏn. Arăng rai lŏn ala lŏn či brơi ƀơ̆ng huă arăng phải đóng thuế. Arăng đóng góp. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ Yuan nao lŏn ala ta anai ngă, ƀu đóng góp kơ ta, ƀu đóng thuế ta, pơdjai ta dơ̆ng, krư̆ ta dơ̆ng. Mă lŏn ala ta pơčang lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Phă djŏp nong ta. Yuan tuyên truyền, Yuan anŏ kích động. Lừa phỉnh, Yuan lừa phỉnh. Yuan kơ anŏ xâm lược xâm lăng, pơdjai met wa ayŏng adơi ta, krư̆ ayŏng adơi ană ƀôn sang ta. Ơi Adai mơ̆ lui ayŏng adơi ƀôn sang. Ană mơnuih ta lĕ lui. Ơi Adai ñu ƀu lui ôh. Ơi Adai ñu ƀu thâo wơr ôh. Ƀing rơgơi kơhnâo kơnăk ñu ƀu thâo wơr ôh. Arăng thâo, arăng ƀuh abih, ta mơnuih pô lŏn ala. Ih lăng thun ƀai hrơi pă arăng čang rŭ ih nua. Yuan anai čang rŭ ih nua, tar ƀar lŏn ala tơpơngư adih. Ƀing hlơi ƀing ñu dŭm čô ñu pơdjai. Dŭm čô ñu krư̆, dŭm lŏn ala ñu ta thiệt hại. Ih lăng thun ƀai hrơi pă. Ih ƀuh ñu laĭ kơ Mi. Ñu laĭ chất độc da cam ñu laĭ. Phải bồi thường, ih ƀuh. Ta anai, ta mơ̆ čăm xâm lược xâm lăng ñu laĭ. Ñu nao plư lŏn ala ta laih, dŏ lŏn ala ta laih, pơdjai pơrai ta dơ̆ng. Mơ̆ng anŭn tơ hrơi thun ƀai hrơi pă, arăng čang rŭ ih nua. Phat kơđi. Mơi ƀu dưi ngă ayŏng adơi ƀôn sang, Ơi Adai dưi ngă abih bang. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa khŏm duôn. Laih abih bang ayŏng adơi dŏ sang krư̆ mơnă. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, hiam drơi jan suaih pral. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang.